Pinanginutan ka Department of Education o DepEd Bicol ang pagkondusir nin Regional Climate Change Caravan sa Gubat, Sorsogon, kan Oktubre 9 hasta 10. Nakatuwang kan DepEd and Schools Division Office kan Sorsogon, Educational Support Services Division, asin sarong pribadong foundation. Pira sa mga tigtungkusan sa caravan and mangrove protection, rehabilitation and management. Sigun kay Mayfloor Humamil, apwera sa edukasyon, pigtututukan man kan sa indang opisina ang pagprotekta sa kapalibutan. This is just one of the activities ng DepEd para mabigyan naman natin ng pansin at mapag-usapan ano ang magiging role ng DepEd pagdating sa pag-protect ng ating environment. At na-showcase din natin ang isang community project na ang focus naman nila is ma-protect talaga yung mangrove nila, yung tulay sa Tibo sa Gubat, Sorsogon. Dugang pa niya, importante na may mga siring na aktibidad dahil natatabangan manindang mapahiwas ang karamang kang publiko para sa mas mabaskog as impres kong kapalibutan. Presente sa aktibidad si Undersecretary for Governance and Field Operations, Attorney Rebsi Escobedo. Disaster Risk Reduction and Management Service Director Attorney Christian Rivera. Gubat Mayor Ronel Lim as in si DepEd Bicol Director Gilbert Sadsad. While learning about the environment, how to protect, matututo sila ano yung mga nandyan, mga biodiversity, ano mga pwede nilang gawin. Aside from that, yung sa research component, matutulungan din sila na mapalago pa ang kanilang kaalaman. Apwera kay ni, nagkaigwaman ni Memorandum of Agreement ang DepEd Sorsogon as sinansarong pribadong foundation para sa Phase 3 ka Mangrove Environmental Education Project sa Munisipalidad kan Gubat. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.